alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhí. Mogor jasus ókkolor munafikir zoriya báñga cúru óiye Kuansibongor madrasa. Rohingya ekzon sol kinto zai fáñci giyé Aikkafor militarir átot. Gorif ekzonoré búlai thiañ háiye Fuimalir adde Tarabrongor zimmadar ókkole. Bidecor hóboror surhí. UN ottú niyoli zaibou hoi dóñk diye Filipinor president. Turkir biya ekkanot gura fuaindor etta hútkuci hamla. Hóboror húlasa. Maundor uttore Tongbu townor Kuansibongot Mog adde hókumotor mana dalal ókkolor misá jasusir zoriya Kuansibongor modorosar kessú hissá báñgi fela forer. Gair koumor jasus ókkolor soddar Háfez Mustafizur Rahman bin Muzaffor 52 bosór, Muhammod Islam bin Nurul Hók 55 bosór, Mufizur Rahman bin Habibullah 38 bosóror munafiki adde jasusittú farar nahusur manúic baade modorosa foijjonto hefazot táki nofarer. Munafek tini zone modorosa hóngoijje, modorosat fonná forar ar modorosaye ar zominore modorosa bañdibolla bíra zobin banaiye hoi maiyakar hañsé misá jasusi gorónor zoriya maiyakattú fara adde modorosar zimmadar ókkolore dhahái modorosar kessú hissá báñgi felaibolla ordar diye ar wadanamat sain gorabaiye. Jasus gínor buraittú farar gura bura adde maiyafuain foijjonto basi nofare. Ze tará fura zibon jasusi gorát boc furai zargói de adde nizor bou zí táke de góror bútore fulic adde militari luwai rakí maincóre dóra de de zana giyé. Nizor dórmo adde koum loi goddari gorí gair koumor wafadari gorédde héçe nizor kessú laf óde no, bolke munafekir ekkán adot boni giyé goi. Zeçé maiyaka nize yó tuáñrar koume eçé ai lagai diyé dé híyanolla añárattú ekcen luwa foredde buli hoi zimmadar matail dé hítararé hoiyé. Kuansibong modorosa elakar ekkán bicí mochúr adde furana modorosa, zeçé Arkanor fottí háñrittu forainna fuain ókkol elóm hásil goríbolla aiyé. Ar ehón zará jasusi gorér hítara yó modorosa gánottu elóm hásil goijjíl. Mufize yar age yó Añçáilla farar moktob ekkán lagai di báñgi felabail. Héndilla Mokka Córifot táke de Moulovi Sultan Islame moktobolla hoi sada tuli híbar bái Muhammod Islame gair koumor jasusi gorédde héçe modot gorédde zana giyé. Jasusi gorédde koumor goddar ókkolottu monot rakón sade ki koumor hañsé hítarar burai gínor honó maf nái, ziínolla ekdin koumor hañsé hítara yáto tarár fuziyaindottu juab diya foribó. Ar fottí nuksanir hóti furon adde dam koumoré fúñza foribó. Ar yíano yad rakón sade ki ze Islamor hátire Rohingyare hókumote nosol bála goríbolla sar, hé Islamor hélaf dalali goríle yó hókumotor sukot jasus ókkoló ek dhoilla, honó bec kom nái. Taráttu dóitto mone hoó de hédin jasus ókkolore yó bad zaito nodibó. Aikkaf Soborong farar 25 bosóijja Muhammod Amin, ziba Light Infantry Battalion, LIB, 20 nomborot ham goittó, híbare Terongot sol bese de híyan farat zanaito hoil. Farat zanonor baade gelde 18 tarikot híbar egana ekzonottu sol lager hoiyérar Amin loi dua sairzon Rohingya miliyaró háñzoinna 5 baze Terongot giyé. Lekin Amine baki tinzonore geçot tíya gorai rakí Terongor bútore zai militari loi hotá hoi geçot baki tinzon loi milibolla accíl. Amine geçot ai baade hoó de ki ofisare sol masór gudat loi zai raikké, añí militari fúañti héçe zaiyaró sol loi aiccúm, tuáñra górot zoogói buli hoil. Yar baade Amine militari duizonor fúañti ekkán motorsaikel loi Aikkafottú Rengunot zade rasta híba loi ruwana óil. Hotukkún zonor baade Naigen farar ful faraiyérar ekzon militariye hájot fura goríbolla buli hoói laimmé arekzon militariye Aminottú sóol kintu ainil de thiañgín hári loi félaiyé. Yar baade honó hotá sára militari guáye Aminore becá-becí latiyar de gúca marer ar cói nofari dái zaigói dán kúrar bútore raitbór luwai táikkil. Dinot Mog ókkole nodeké fán zoñlor bútore luwai luwai 2 din baade Fiyali cóñor Rohingya farat góli faijjer ar foran aiccé buli farattú ekzone zanaiyé. Butidong Wara Cengor Zobbor farar Muhammod Hacem bin Siddik Ahmode Yong cóñor bazarottú mal kini loi zai besi fet sola de ekzon gorif manúic. Gelde Julai macór 26 tarikot Yong cóñ bazarottú sóil kini but loiyaró házinna 1:15 baze Fuimali farat foóñiccíl. Raitor 10 baze butottú sóilgín lamarar farar 10 góror mazí Rofik adde 100 góror mazí Muhammod Zaid dóijje. Dóronor baade hítara Hácimore hoódde ki, yián añárar fara, tuñí ei sóron thaim nogorí raitor 11 baze sóil lamodde yián tuáñr hosúri buli hoói bañdiyaró fara zimmadaror ofisot loi zarar. Hácime hítarar hañsé hañdi hañdiyaró añí ekzon gorif manúic, añáre maf gorí do buli hoói foót dóri maf sai baade yó honó rehái nofa. Añáre uottú Fuimali adde tarár Brongor zimmadar ókkole mili 10 lak thiañ dabi goijjér ar 4.5 lak thiañ loiyaró cáda hábosot thip loi baade eri diyé. Yar baade farar 10 góror mazí adde 100 góror mazí ókkole thiañr bák nofa buli hoiyér ar Hácimor górot accíl de thiañ 2 lak zobordosti gorí loiyé buli farattú ekzone hoiyé. Bidecór hóbor. Filipinot nicá dabai besiya ókkolore dóri toba gorédde híyan dec bidecór ain motafek ekkán jurum buli UN or sekretari Ban Ki-moon adde UN or nicá dabar jurumor ofisor torfóttu tonkid goijjér ar UN ottú forok ói zaibo hoói Filipinor president Rodrigoye dóñk diyé. Ar Rodrigoye hoiyé de ki, UN ottú niyeliyaró Caina adde Afrika loi ar uggúa parti bañdibo, ar UN e aijjó foijjonto atongwadi, wac tirac adde hána-háni duniyattú fúrai nofaré buli hoói duc diyé. UN e aij foijjonto Irak ar Siriyat atongwadi ókkolor lorailla manúic hái nohái mori zadde híyano bon gorí nofaré buli hoiyé. Mistar Rodrigore Me macot bút gorí tulonor baade nicá dabai besiya ókkol dóri mari félai nisto nafot gorédde híyan UN or torfóttu insani hókor hílaf or buli hoói barbar thana-thani gorér. Ar Mistar Rodrigore Me macor 9 tarikot presidentor ham faiyéloti 900 zon nicá dabai besiya ókkol dóri hótom gorí félaiyé buli hoiyé, ziyánolla UN or torfóttu Filipinor presidentor babote becá-becí thana-thani gorér ar Mistar Rodrigoye UN e añárar ekkán bodnami goillé, añára tarár bodnami doccán gorí faijjúm buli hoiyé. Kiyólla buli hoilé, UN e ze hamgín goríbolla boinné, hé hamgín gorí faredde nái buli Filipinor presidente hoiyé. Siriyar bordaror dháke Turkir Gaziantepot ekkán biyar melar mazé húdkuci hámla ónor zoriya 50 zon manúic mara giyé, zeçé ogona manúic zohóm faiyé buli Al Jazirattú hoiyé. Hámla ibá Daecor hámla óit fare buli Turkir president Erdogane hoiyé. Hámla goríya uwá ekzon 12-14 bosóijja gura fua buli hoiyé, lekin aijjó zahér no de ki fua uwá bom ki nize fúraiyé, náki durottú ar kiyé rimot loi fua uwár gat bañdí di fúraiyé. Ehón Turkir ofis adalotor maincé fua uwár furafuri foriso faibar kucicot asé. Endilla húdkuci hámlar gura fuain estemal gorédde híyan foóilabar óiye buli hoiyé. Turkir presidente tuáñra honódin kamiyab noóiba buli hoói hámla goríya ókkolor hañsé hóbor zanaiyé. Ar Visionor torfóttu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.